Katanya kamu teh mau ngajak kerja si Lilis. Kapan atuh si Lilis teh mulai kerjanya? Oh, tenang aja, Teh. Nanti begitu saya kerja, ya, orang pertama yang saya rekomendasikan adalah Lilis. Oke? Oh, iya tuh, emang kamu teh kerja di mana? Oh, saya sebagai direktur, Teh. Nanti pas saya kerja sebagai direktur, otomatis saya akan butuhkan asisten yang cantik. Dan Lilis adalah asisten yang paling tepat untuk saya. Emangnya Aa teh kapan gitu mulai masuk kerjanya? Ini masih hari Minggu, besok hari Senin. Oh, jadi besok mulai kerjanya teh? Ya elah, gua harus cari kemana lagi? Cepet banget hilangnya. Bang Arif! Loh, ngapain lu, Ji? Lah abang yang ngapain di sini? Ya. Udah deh, Bang. Mendingan abang nggak usah moto-moto bang superhero lagi. Lah, kenapa? Itu hak gua. Ya, tapi ntar bang superhero bisa marah, Bang. Nah, saya orang yang paling dimarahin. Ji. Lepasin, Bang. Dengerin dulu. Apa lagi sih? Dengerin dulu. Lepasin. Pul, pokoknya nih mulai sekarang lu kagak usah dah keluar-keluar dulu. Sampai situasinya bener-bener aman. Soalnya tuh preman belum ditangkap sama polisi. Masalahnya mah kalau Ipul kagak berangkat sekarang, yang ada job nyanyi Ipul gagal. Ipul malu udah janji sama manajer. Yaudah sini, mana handphone lo? Gua mau telepon manajer lo. Ya emak mau ngapain? Ya mau gua marah-marahin lah. Enak aja dia main gagal-gagalin jobnya lo. Oh, mak, dia itu yang ngasih job buat Ipul. Ya udah kagak jadi, kagak usah telepon dia. Berarti Ipul baru berangkatnya sekarang? Kagak, belum aman. Masuk aja. Mak, Apa sih? Katanya mau masak, ternyata belum masak. Emang mah tega lihat Romi jadi kurus. Ya udah yuk, buruan masak sekarang. Ayam goreng, Mak, ya. Bang Hafiz. Ngapain sendirian di sini? Ini Bang, nungguin Dede. Lah, emang dedeknya kemana? Itu dia, Dinda juga nggak tahu. Nah, ini nih. Kebiasaan tuh anak, suka ninggalin orang sendirian aja. Bang, ini motor siapa? Oh, ini motornya si Dede. Soalnya Vespanya suka mogok terus, makanya dia minta diganti. Dijual itu Vespa. Dapetnya ini gantinya. Keren, Bang. Yaudah, kita cari Dede aja bareng-bareng yuk. Nggak usah, Bang, nggak usah. Dinda tunggu sini aja. Nanti kalau misalnya Dede nggak balik-balik lagi, Dinda langsung pulang aja. Oh, yaudah deh ya. Kalau gitu, Bang Hafiz ke rumah si Dede dulu ya. Ya. Oke, Bang. Iya. Lu motor tua. Iya, Bang. Masih sehat tapi. Dinda, Dede dari mana? Habis dari toilet. Kok ke toilet nggak bilang-bilang? Soalnya Dede kebelet, Din. Yaudah yuk, kita jalan. Yuk. Oh iya, Din. Pertanyaan Dede yang tadi belum dijawab nih. Emangnya Dede masih pengen tahu jawabannya apa? Ya pengen lah. Ntar aja deh, kapan-kapan Dede jawab. Rino, katanya kamu teh mau ngajak kerja si Lilis. Kapan atuh si Lilis teh mulai kerjanya? Oh, tenang aja, Teh. Nanti begitu saya kerja, ya, orang pertama yang saya rekomendasikan adalah Lilis. Oke? Oh, iya tuh, emang kamu teh kerja di mana? Oh, saya sebagai direktur, Teh. Nanti pas saya kerja sebagai direktur, otomatis saya akan butuhkan asisten yang cantik. Dan Lilis adalah asisten yang paling tepat untuk saya. Emangnya Aa teh kapan gitu mulai masuk kerjanya? Ini masih hari Minggu, besok hari Senin. Oh, jadi besok mulai kerjanya teh? Oh, belum juga. Emang kamu teh kerjanya perusahaan apa sih? Belum dapet, Teh. Belum dapet nama perusahaannya gitu? Belum dapet perusahaan yang mau nerima saya kerja, Teh. Hah? Bayar kopinya, bayar. Iya, Teh. Iya, Teh. Tuh. Udah, sana. Iya. Sana. Saya kopi, Teh. Oh, iya. Lilis, kamu teh hati-hati ya sama si Rino. Jangan sampai kena dimodusin. Iya, Teh. Ih, tapi sayangnya Teh ya, ganteng-ganteng teh playboy. Dia mah nggak ganteng. Kamu yang begitu dibilang ganteng. Ih, katanya nggak ganteng. Dia nggak ganteng. Teh, kopi teh. Oh iya Kak Bang, bentar. Kopi apa hitam apa? Kopi susu. Oh iya. Waduh. Hai Bang Hafiz. Raket nyamuk. Mau kemana Bang? Ayo mau bertamu ke rumah Mama Oni, saudara gue. Dah. Kamu mau nih? Iya. Terus kenapa lu parkir motor di mari? Ya, emang apa? Pan ini jalan umum. Tapi ntar kena pagar gue. Kan kagak kena. Kalau kena bisa lecet. Lah, kan jauh. Lu lihat spion lu? Kalau kena matahari, terus pantulannya kena jemuran gue, terus jemuran gue kebakar, emang bisa ganti, mahal harganya. Terus kalau misal gue bertamu ke rumah situ, gue boleh parkir di situ? Bang Hafiz, bercanda nih. Ya udah, parkir aja baik-baik di mari. Nyok, masuknya. Kagak dah. Kagak ya. Mendingan gue parkir di rumah Oni aja. Dah. Jadi tetap kagak bertamu ke gue nih? Kagak. Ngeselin banget sih. Awas aja gue kempesin lo. Orang kayak keong ya, dimana-mana ada. Siapa, Mak? Tuh, tetangga kita pindah, dia ikut-ikutan pindah. Emang yang ikutin dia siapa, Mak? Dia atau Mak? Gue tahu. Kalau nggak tahu, Mak jangan asal nuduh-nuduh. Kata Ustadz Cang Hafiz itu nggak boleh, Mak. Kok lo jadi belain dia sih? Maaf, Mak. Kenapa ngelus-ngelus perut? Lapar? Ah, mau tahu aja. Buruan sono kamar mandi. Emang di kamar mandi ada nasi, Mak? Daerah sebak minum tuh kembung. Ah, Emak. Emak. Nasi tuh. Woi. Wah, lo mau ngapain anak kecil nih? Kagak bang, kagak ngapa-ngapain. Kagak diapa-apain, nah buktinya ini anak teriak. Hah? Tong, lo diapain sama dia? Ini nih, Bang. Apaan sih, Bang? Terserah deh. Nih anak mau diapain juga sama lo, nggak apa-apa, bukan urusan gue. Iya. Tapi sekarang lo bayar 20.000. Bayar 20.000? Ya iyalah, seorang 10.000. Lo kan berdua nih, jadi 20.000. Bang, abang tukang ngudung-ngudung ya? Waduh, lo kirain temen gue mukanya kayak singa-singaan. Lagian, abang kita aja belum naik odong-odongnya, udah ditagih aja. Bodoh amat, pokoknya bayar. Lu nggak usah berani sama anak kecil. Iya, tapi situ juga jangan berani sama anak kecil dong. Miss. Lu mau jadi jagoan lo, ha? Terus sekarang kita mau kemana lagi deh? Kita pulang aja, Din. Kasihan dari tadi Dinda jalan kaki terus. Oh iya, Din. Dede boleh nanya nggak? Boleh dong. Apa? Kok Dinda mau sih berteman sama Dede? Kan masih banyak cowok yang ganteng, keren, dan yang lebih mapan dibandingin Dede. Ya Allah, Dek. Dinda mah kalau berteman itu nggak pandang bulu. Mau dia kaya, mau dia miskin, ganteng, atau jelek. Jadi nggak usah. Dek, Dede. Mana lagi sih? Apa lu? Apa lu? Apa lu? Apa? Apa lu? Weh, Miss. Kapan mukulnya dari tadi? Apa lu mulu? Bang, ada peribahasa bang. Dia jual, saya beli. Cer, gue mau superhero, anjir. Aduh, lama amat sih ini mau superhero. Hah? Jadi saya nungguin dia pukul dulu, baru lu pukul, kabur. Wah, lu ah, nggak bener. Alright. Ini hanya seorang biasa, manusia biasa, biasa aja sih. Tapi sekarang dia punya kekuatan. Ngilang lagi. Kejar yuk. Bang superhero! Lu lama mukulnya. Saya nungguin dia mukul, gak mukul-mukul. Aduh.